On salminaama. Mes salutations à vous, mes frères et sœurs. Je reviens en français tout de suite. Haray, ngoo jippiro ngo jokkuɗen, woten sikku ko meere jokkuɗen. Mo kala no waɗirde ko waawiri ɗon. Mi torike mo kala jokku no waawiri non. Menen meɗen ɗoo fow no yiide men. Kono la anndi tun buy no ka gunndo on ɓe waɗde golle muraadu moƴƴuru. Ko tawata yimɓe ɓen alaa yiide. Mais no battinde. Battinayɗe kadi. E innaama yimɓe no woodi ko seleteeɓe daɗee. Kono woɓɓe faamaali. Hannde no gasa ɓe faamude seeɗa seeɗa. Si barki no jokki ɓe, yo ɓe continue ngol laawol ɗon. En humpitike wonandema e remaniement ministériel no eɓɓaa. Parce que Doumbouya fuɗɗike faamude ko wona yewteede kon. Si o jaɓi, alhamdulillah, yo continue, o hetta hoore makko. Janngo, janngo, yimɓe ɓe weltanoo mo. Hay so tawii hannde o lannino tunninde hoore makko, parce que juuɗe makko ɗen no e nder ƴiiƴan bano yimɓe waraaɓe. Kono, eɗen anndi ɓe journaliste ɓe, ɗe mari journaliste ɓe la Guinée, façon ɓe ɗiɗo. Journaliste ɓe deedi ɗin, e journaliste ɓe yiɗuɓe gol wowlugol goonga, e dénonça piiji bonɗi ɗin. Hara jentike Habib Marwan, o jooma o site Le Révélateur 224, ko journaliste jo ka men o émission On refait le monde. Ɗon kadi ko chroniqueur, au fait. En jentike mo ko o yewti, wonandema hannde, selon source ji makko ɓurɗi ɗin ɓattaade Mamadi Doumbouya, fii wono faamondirira e président Cellou, wano e Sidiya en, mi tentiniima Cellou. Parce que mo noddude lamɓe goo, o nela ɓe, fii no ɓe faamondirra. Parce que o ndaari, o tawi saraaɓe makko buy wono janfaade mo, no ukkude mo e erreur ji moolanaaɗi. Mi yeeti non ɗoo e saa'i, ñande ɓe liɓoy suudu Cellou ndun. Wallahi, source ji an ɓattiiɗi kañum kadi Mamadi Doumbouya. Ko wallahi goy mo non wolande. Innuɗo lan mo mi hooli non kadi. Mo mi wolta innde mun ɗoo, sakko ra heɓa problème. O inni mi suudu ndun liɓaama, ɓay o yeetaama kañum Doumbouya ko o sintirɗo. Mi tawi mo huli, parce que waɗɓe ɓen action ji ɗin, hiɓe contrôle système o. Donc, himo ton ko himo hoore, kono piiji buy ko wonaa ɗo dictaneede. Même ɓe ngalaa faamude ko woni kon nder. Ɗo maandi e président Cellou tigi no yiɗno kamɓe actiiɗe nannirde affaire les mains noires. Il y a des mains noires derrière Doumbouya. Kun clan wonkun dans l'ombre. Ɓe yiɗno wowlugol fii ɓen. Muraadu moƴƴuru. Parce que kamɓe ɓe anndi. Il est le plus informé, mais sikkay ɓe anndaa ko information ji ko ɓe noddo kon kamɓe ko yure ɗin dow. Parce que système ji ɗin fof ɓe mari ton yimɓe yiɗuɓe ɓe, jonnayɓe ɓe information ji. Ɓe weldidi kadi e lamɓe buy e aduna o. Ɓe weldidi kadi institution ji buy. No information ji ɗi iwra e cenɗe ɗen fof ko ɓe henndotoo e tawde yimɓe ɓe sikkay ɓe anndaa ko fewndi. Tawa annduɗo ko fewndi ɓuri ɓe fayda alaa. Donc, wo nden ñande, Doumbouya ko en ɗo, ah non, vous avez mal fait. Vous ne devrez pas le faire. E yewtereeji maɓɓe. Kono min mi inni ko o complice. Fiyono non complice. Mi si en waɗi lan hoore, on yo on bonnoyi. Mi yaltay mi défenda hoore am. Parce que janngo janngo, ko min ɓe landete, min landete. Naade waɗɓe ɓen bonnereeji ɗi. Ko min lan ɗon nanngoyte, lande, ñaawe. Hii, a liɓuno suudu o ɗo, a warno ɓee ɗo, ɓee ɗo, ɓee ɗo warano. Hannde na Dadis woni ka bar. Hii? Yawno ɓen ka stade no jogii pinkaaje felli. Naade ɓe on ɓe won ɗo yiɗuɗo Marcel Guilavogui en. Ɓee ɗo ko ɓe seeɗaaɓe. Mais ko ɓe dolle yawno. Ɗen dolle ɗon fonto ɓe woni. Ɓe exécutuɓe ordre ji ɗin. Ɓen no hay gooto sutaaki ɓe. Mais hoore ɓe yiyano ɓen annda ɓen. Wonno ɓe hoore e équipe ji ɗin. Ɓen ɗon hannde no heƴi juuɗe. Awa yo ɓee ɗo kadi anndu janngo, janngo ko kamɓe nanngete. Naade wonɓe yaade wara yimɓe ka accès misal. Tewo pas wara. Ɓen ɗon ko so ɓe identifiama, ɓe anndaama, ɓe nanngoyee non. Identifiaka, ko hooreeɓe maɓɓe ɓen nanngete, ko ɓen ñaawete, ko ɓen kondanete. Kono ɓay ɓen ni ɓe ƴoƴataa, ɓe ƴoƴoyay. Ɓe ƴoƴoyay, inchallah. Haray o remaniement, ɓe ni ɓe faala changeude ton ministre ɓe buy. Ɓe waylita, mi anndaa no ɓe gerdito wo, ɗum ko haaju maɓɓe. En nanino kadi o journaliste jo mo ɓe innata Mamadou Diallo, émission Mirador, Fim FM. On kadi en nanino mo yewta e on émission wonandema e golle international no waɗde e tawata président Cellou e kañum président Sidiya e kañum e colonel Doumbouya, Mamadi Doumbouya, hino golleede fii no ɓe fottira, ɓe waɗa conférence Zoom, ɓe yewta ɓe tato. On non kadi yewtino ɗum, o inni ni négociation mo no jokkaako ko woɗɗi. Parce que Doumbouya anndi o naatino e woyru. Himo nder ton. O untike, himo e gere ƴawgol, mo faalaa ƴawgol. Kono woɓɓe no jogii koyɗe makko ɗen ley, no pooɗude mo. Ko maa o wona nder ton. Kankan non mo haɓɓiti, o sortoto e nder kanngay ka o woni. Ko ɗon fewndi, extrémiste ɓe ɓen hiɓe ɗuuɗi. Extrémiste ɓe ɓen hiɓe ɗuuɗi sara makko. Wallahi, Mamadi ko arduɗo e miijo moƴƴo ka début. Ka début, ko o arno tun kisum. Mi yeetike on, menen o waɗa ɓe vidéo ji, buy amen contactano e on saa'i. Fii no men accompagnira transition o. Hay mbuuɗi ɓe yeɗuno. Min ni haaju an alaa e mbuuɗi. Mamadi Doumbouya, si o en tant que mo e hoore laawol ngol, min mi soutenay mo. Na mbuuɗi mi woni waɗirde combat an. Voilà, min goɗɗo janngo ina tala mi jonnoma mbuuɗi fiya waɗ ɗum. Jamais. Voilà, ma dignité avant tout. Mi alaa fus. Mais ma dignité compte beaucoup. Ɓe proposal lan, lan duwano yawde he Conakry. Billet d'avion aller-retour. Wallahi. Hari fop fayda ɓe yinnino ɓe planifié. Arrangement, tout était bon. Kono min minni ɓe mi wata yaade. Mi accita programme janni. E kadi, min na goɗɗo yoɓan fii innugol yo mi supportu leydi an ndi. Mi fuɗɗi ɗum, na hannde. Si mo ka laawol, ko menen. Si o change non de, mi change. E ko non le. O change tun, mi change, c'est automatique. Parce que ɓe fuɗɗino cukkaade yimɓe ɓen, ɓe nanga ɓe. Ɓe waɗa faux complot ji, ɓe forma piiji hoore leader ɓe. Mini non, c'est un échec total. Ɓee ɗoo kadi, en anndi ko ɓeeɗa yi'uɗon, ko ɗon ɓe on tokkaade. Ɓe naɓata non jam. On faami? Donc, haray ko en anndu golleeji no waɗeede ka ley. Président Cellou, ɓe arta e Guinée, inchallah ko ɓooya. Ɗoo nii, si président Cellou yehi Guinée, ɓe feeta, ɓe hattanaaka, ɓe waɗa mo junngo. Hiɓe anndi ɗum, ɓe felli, ɓe feeta. Ɓe feeta few. Parce que ɓe anndi ko complot, ko fenaande. Ka CRIEF, min non woɓɓe goo yaltino ton, ɓe wooli, ɓe inni ko c'est un dossier monté. Ko woni ko ma men protége woɓɓe e maɓɓe, ma men protége wonɓe men jonde ɓe information ji ɗi. Ma ɗum ɓe heɓa e problème. Président Cellou kadi ko wonani kon ka yaasi ga, ko décision fédération ji ɗin, ko décision e direction nationale parti on. Inni yo ɓe wonu ga, ɓay fuu so ala la Guinée ni ko woni essentiel. Allah waɗi parti o, ko parti molanaaɗo tawoowo, jama on no wakkilani hoore mum. Partout. UFDG ko jama on woni fii parti on. Naa de hooreeɓe woni fii parti on. Ko menen, onon, wonɓe ɓe ley, ko enen jogi o parti, ɗen tambi mo, ɗen waɗi mo, ɗen jogi mo. Donc, ñande décidete ɓe yawo, yewtere waɗete. Fédération ji ɗin fof ka yaasi ga tumbondira e waɗa yewtere. Coordination ji ɗin fof, Europe, Afrique, Amérique. Fédération ji ɗin ka la Guinée, yewtere waɗete. Ñande ni te président Cellou yahay Guinée, ko yo holle différence molanaaɗo o. Nde ñande wana woni journée sommet. Parce que ko ma holla différence on, ɓe annda na fijirteeɓe. Hannde non so tawi kamɓe tigi ɓe fuɗɗike artude e laawol ngol, e innugol no ɓe faala yo négocier hari hankin, e ko enen faalano yo ɓe accu ko ɓe jokki kon. Jooni non, e mi annda ko nun, so tawi ko sanamuuji ɗi ma ɗum on faala accutude woɓɓe maɓɓe. Kono ɓe fuɗɗike, woɓɓe maɓɓe ɗo fuɗɗike artude e hoore laawol ngol. Fuɗɗori Dumbuya. Himo wondi hannde ninse wa mun alaa. Amadou Diallo, Mamadou Diallo de, en jentike mo. Habib Marwan, en jentike mo. Haray, ne baissons pas les bras. Kamɓe président Cellou ɓe yewti, ɓe yewta, ɓe yiidi, ɓe yiida. Enen combat men on ko fii yo nunɗal woni nder leydi ndi. Parce que hay si ko président Cellou laamino hannde la Guinée, si waɗi piiji, si waɗi, en accititaa ɓe non. Combat mo waɗɗen on durant des années, wonta meere. Ko yo la Guinée wonu leydi sariya, leydi ko goonga ñiiɓata, leydi ko yimɓe tooñetaake. No on tigi wiyetee o wano président Cellou yewtirta non. Voilà, ko wonɗen, ko yewtiranɗen ɓaawo maɓɓe, wonaa ɗen fii ɓe labaa, maa fii ɓe ganɗiɗi, maa fii ko wi'aaɓe Cellou Dalein Diallo, ko tawde eɗen hoolii ɓe hunnay. Alla non waawin ɓe, Alla ardin ɓe ndii leydi, wallen ɓe ɓe resisa. Nde aroygol ɗoo inna geɗaali, geɗaali, non! Ko waɗugol gayna ɓen ka place ji. Contrôlen. Jokken en fow wallindiren. Leydi ndin heɓa ɓantal. Voilà, na en taƴo. L'espoir est permis. Voilà. Na non kadi en ƴettu ɗum, jogoɗen à 100%. Parce que ko politique kadi wonɗen. De toutes les façons, ɓe waawata fus, ɓay ko e hoore laawol nunɗal, peewal wonɗen. Comme je le disais, mes frères, nous avons appris à travers Habib Marouane Camara, comme quoi Mamadi Doumbouya avait démarché vers Cellou Dalein Diallo et je crois les Sidya pour se comprendre et voir comment est-ce que les choses peuvent marcher bien. Moi, je vous ai toujours dit, Cellou Dalein, on l'appelle Cellou mo daɗaa. C'est Dieu qui l'a fait, c'est dans son sang. Je vous le dis clairement. Mais les gens n'ont pas compris. Doumbouya a suivi les extrémistes. Ils l'ont induit en erreur. Ils ont sali ses mains. Et aujourd'hui, si lui-même, il commence à prendre conscience pour faire un retour vers Cellou Dalein Diallo et les autres, tant mieux. Tant mieux. Nous, on veut que tout se passe bien dans les règles de l'art. Même cette affaire de justice-là, Cellou n'a jamais refusé de se présenter devant la justice. D'ailleurs, il y a de cela des années, il réclamait justice parce qu'il voudrait, il veut toujours d'aller laver son honneur à cause de ce faux débat monté par certains politiques à l'époque, lui collant cette affaire d'Air Guinée. Mais, lorsque vous voyez une justice tordue, orientée, qui n'exécute que les ordres de l'exécutif, mais il faut s'en méfier. Parce que quand tu te livres à eux, c'est pas le droit qu'ils vont dicter, mais ils ne diront que ce qui les arrange. On a vu la CRIEF où on nous avait parlé de 5, ils ont parlé de 5 millions, ils ont dit, bon, c'est qu'il y a eu des fuites. Comme quoi, bon, on va coller 5 millions à Cellou, on va dire qu'il a détourné 5 millions à faire d'Air Guinée. J'ai vu, c'est un gros mensonge, Cellou n'a jamais pris un seul billet. Le ministre de l'Économie l'a confirmé, celui qui a racheté l'avion l'a confirmé, mais ils veulent la tête de l'homme parce qu'ils ne veulent pas qu'il dirige la Guinée. Mais je vous ai dit, tous ceux qui se sont arrêtés devant lui pour lui barrer la route ont toujours regretté. Ko ɓii waliw, Cellou mo daɗaa. Tuttataa ngol. Cellou mo daɗaa, si ɗa yiɗi hoore ma, si kuddi jokkaama. Si no jokku ma, jokku mo. Allah holla ma ko ɗaɓɓata kon. C'est tout. Donc, on avait aussi suivi Mamadou Diallo, ce que j'expliquais ici en pulaar. Lui aussi l'a dit. À l'international, ils sont en train, même Doumbouya même est pressé pour cela, pour qu'il y ait une rencontre entre lui, Cellou Dalein Diallo et Sidya Touré. Conférence Zoom, ils vont parler pour se comprendre. C'est ce que nous souhaitons. Mais s'ils passent par la violence, le non-respect de la charte qu'eux-mêmes ils ont établie, et puis les gens vont dire qu'on va les accompagner sur ce chemin. Voici la lâcheté de certains Guinéens. Des gens viennent, ils font une charte que nous tous, nous connaissons le contenu. Ils refusent d'appliquer ça. Ils font des choses selon les humeurs. Puis vous voyez des tognards s'arrêter pour dire non, on va soutenir la transition. Qui ne veut pas que la transition la réussisse? C'est pas nous, hein. Nous, on veut que ça marche. C'est pourquoi on veut que les gens acceptent d'être justes. C'est tout. Qu'Allah bénisse la Guinée et les Guinéens.